Nilhah pha. Nilhah pha ti lou, nilhah pha kati o. Na sei kit ute, nilhah pha. Nilhah pha. Lang hon nilhah pa ti um nalai ve na. Ei pao them lou lai um mai thei u hin. Tuni damsel chan Pathen ei taonau sangin, tunkim jana aphat chang hung jouse, nabonchau chunga Pakai min in kipa thu kahin seiyin. Tu chunga sagi veina ahitan, keia dinga amasapen ahi ti ho, tu chunga akhatvei channa hung ho jouse, kei jong meltha tampi kamu jeh in kahet lou atamin, Pathen thu a ilut masang uvin, meltha kahi, tu chunga apatna kahung hi ti ho jouse, ading thei mai lungset tah in hung ding leu chun phante, pasal lang, numei lang le atha a. Keima dinga akhatvei channa kahung hi ti lungset tah in hung ding vo, kahet nom in a. Chomkhat hung ding nalai uvin lang. Ole, adang hon bonchan khut na beng ute, khut beng thei thei na. Kipah me tou tauvo, bonchauvin. Tua sese chu kei jong kamu kha lou, chuteng le kahet nailou in. Dang ho vang kahet nai ti sese. Eimu lou ho jong kaho het ahitan na. Aya ning chai hon chun kabil a tham kit in. Kahe nai, amel kamu lou vangin, a-o in kahe nai ti sese, nakhut dom teng vo. Kahet sim ahitai ti sese, Pathen dom vo hile, sese. Camper ho kahe khatai, chepa vang khu. Ole, mi lom chan khut dom e. Hello, um dan e, na. Kahe nai poi, tua he, tulai kahe pan pan e, speaker pa sese, khut dom kit vo le. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10. Mi 10 val um nalai na. Kipah me. Keima chulai a hin sagi veina ahitan. Abul a pat a hin tuchan geiyin phat kahin la jingin, tamjo chun nei het lou ahitan. Kamel mu lou ho jong chu ka-o hi, najah kah diu katahsan in. Tu chunga hi i camp ding u hi mun danga ahilou ahile, ni danga toh kibang jep lou ahi. Tu chunga hi i them u chuteng le thupi hi amu thei lou jong ijat ham khat um uvin. Blind kahi, kho kamu poi, ti sese jong khatvei nakhut hin dom kit leu chun kipah um inte. Ahi chu kho mu nailou, mu lou. Pathen dom vo, mi ijat tabang hi amu thei nailou lam na. Ole, kipah me. Kho kamu thei nai, ti sese khut ga dom kit ute, kamu thei nai e. Bible jong kasim thei nai. Ole, kipah me, kipah me, koi lou te. Ahi chu group chom chom e jeh uva chu. Kho mu lou ho, chuteng le, amu thei jong, chuteng le. Lam jot thei lou, keng ni a lam kajot thei poi ti sese khut ga dom kit ute. Lam jot thei behseh lou chu group i kehna ding uva kati na. Lam phatea keicha jot thei lou jong, nungah langa jong um in, gollhang langa jong. Kipah me, koi lou te. Hinau chu khet lou vai le, ahi chu mithah jong im jeh uva, Pathen thu sei jong ha ding in. Ai, tuni jan a Pathen thu a i lut masang jeh uvin, thupi a i lut te, thupi a i lut masang uvin. Tulai tah a i vet a ahile, vannoi leiset hi aboi mama jing tan. Phat jong hi anunung langa um hitauvin. Leiset hi gal ngen, gal ngen ahitan. Let ding, lal ding kichuna jeh a, vannoi leiset a hi miching ho, chuteng le mithem ho jong, niseh a boi a, hitobang a leiset hi vutvai khu dam ti ahi, miching tamtah jong hi kichat tia na dima. Jani jenga jong chu, vannoi leiset gam len ho, ahilou le gam thupi tahtah ho, leiset pumpi a jong, hiti ding leiset pumpi a miching ho jong akihoukhom uvin. Tuletua Russia le Ukraine boi jeh a, leiset hi aboi ahile, vannoi pumpi vutvai soh thei. Tua dam ho imacha lou hela, ithi jing thei u. Hitobang vannoi leiset hi thil ahitah jeh hin, tuni chan geiya vannoi leiset a anomnom neh a, anomnom a chon nalai a, don a hinkho mang nalai ho, ahilouva le tuni chan geiya huhhingna nei nailou, pengthah louva lungmong sel a, vale le hoi vet ahile lungset um tah ahitai. Ajeh chu vannoi hi phat hoi talou, phat akichaina ding lam nai ahitah jeh ahi. Tu chunga hitobanga ministry in agelkhoh pen chu ipi ham ti ahile, tahsa hin ngal a, tibukim louva um ahile gotmun a che ding ho. Amen. Akhut aken kimlou, ahilouva le khomu louva, damun a, gotmun a ache ding u hi lainatna, pohnatna jal a tu chunga hitobanga hi huhhingna program hi hung kigong ahi chun, golnop maimai lou le khoppi a, bu tui nai, me tui a tui poi ti dinga hung hi pouvin na. Tu chunga ho jouse hi huhhingna neilou hon number one a ina kigel masat ding. Kum iti chan ahilou le phat iti chan hinkho iman nauva, huhhingna neilouva, pengthah louva, tibukim louva, gotmun a iche diu ikigel uva, ikingaito uva. Chule camp a ana jao jinga, tuni chan geiya, abul a pat a tu chan geiya, asagi veina camp a jao lou ijat ham khat um diu katahsan in a. Amen. Hiche a jong chu Pathen a kona lamvai ta, ahilouva le Pathen thu a gelkhoh talou, amin maimai a pengthah dan a kingaito a, anopnop bol, lhagao a backslide, ana nungtol ta, lamvai kit ta, angai ngai a hinkho mang jong ijat ham khat um ding katahsan tan. Amen. Hijeh a tu chunga camper masa ho jong, lhagao lama itobanga hi revival, eima le eima revival ichanna diuva hi, tu chunga athah beh a pengthah sa kahitai ti jong ina kigel diuva, Pakai minin kahin temnom kit uvin. Tu chu camp kibolna achaina hi maithei ahitai. Leiset adamdam a, aphat phat lam a kipoi, phat lang sanga set lam ano tah jeh ahi. Camp eikibol peh kit in khom le, kum kit le, ahilouva le program um kit intin, kisem phan tin, tele huhhingna kihol nante, tia ngaitona ina neilou ding. Tu chu Pakai nanga dinga nakouna, nanga dinga last chance ahitai, kadam sunga dinga tu chunga vang. O, kipah tah, tu chunga Jesu Christa kisan louva, huhhingna neilou, huhhingna neiuva, kipah tah in lama kile na diuva hi, ni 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 thum sunga hi ikigimbol dingu. Chuteng le, lhagao lama pengthah sa ho jong lhagao lama kipana athah beh neina kit dinga hi, Pakai a dinga kipehlut kit na nei kit diuva hi, thumasa ikitemnom nau ahin. Chule camper ho bou hilouva, usher ho ahin, chuteng le worship team lang, nu le pa, sah le langa hung ho jousen, tua na hi, hilai a tibukim lou ho, amaho ding maimai a hi vetnom jeh ham, ahilouva le amaho itobang hinkho man uvam tia hung ve lhah a, mi a dinga thu ngai a, ama kigel uva, midang a thu ngai jong i um kha mai thei u ahin. Tu chunga tibukim kei a um a, dam bet bet a, tahsa tima kikim a, ahivanga lhagao a huhhingna neilou chu lhagao a elbai te kigeldoh diu ahi o. Hijeh chun, tujan a tibukim lou go keu se louva, ibonchauva Pathen thu ina ngai diu ahi. I thupiu chu vet ahile, Solchah sunga hiche Bible chang hi i them u hia chun ga geldoh kit u hitin. Solchah Paul, Macedonia, Asia Minor a Pathen thusei jouse a gospel kipana thupha seiphong a kalsot lai a, Asia Minor lai Pathen thusei a le gaomangthai ho huhdohna dinga akholsen lai a, Asia gamkai a hi Pathen thusei dinga kalsot dia kigol lai tah hin, jan a Pathen in, Lhagao a Pathen ahoupi tan, Pathen Lhagao in chu jan a chu mu aneisah tan, Macedonia gam langa nahung galkai ding tia lhagao mangthai ho kan a, chuteng le lhagao mangthai ho pohnatna, Pathen a kona, o, Macedonia gam a lhagao a gilkel a, dangchah a thi ding tamtah e, ti Pathen a kona, Pathen a kona solchah Paul in hiche houpina aw ajah a kona hi achena ding gam, Asia gam a Pathen thusei a kalsonna ding, achena ding ho jouse hi, jan a Pathen in ahoulimpi phat ahi. Che talouva Macedonia hung galkai jin, tia hiche lhagao kouna aw, Pathen kouna aw ajah phat ahi. Achena gam akhel a, Macedonia gam, Philippi khopi alhun a, Lydia te in a kona pansah a, numei ho a kona hi huhhingna khat khat ni ni a hi Pathen thu ahin kisat uva, Philippi houbung, chule Thessalonica, hitobanga chu houbung hi aban aban a kalson a kona hi, hitobanga lhagao ijat ham khat ahin mat a, Philippi songkul a Pathen thu jal a man a um a, hentang a um a, Pathen thu sei talou dinga kihen a, jail a hi kikoi ahitan ahi. Jail a umna kona hi ipi abol tam? Silas toh chat thei talou, imacha bol thei talou a um lai ahi. La asah hon a, jail sunga chu Pathen in kidang tah a hi, amani chu jail sunga kona hi Pathen Lhagao Theng in na ahin tong tan. Hiche phat a chu jailer pa, ahilou ahile jail kot ngah pa chu ahung khahdoh phat in, Pathen in chu jan a natoh phat chun, amani kikanna ho jouse, ahilou le kihenna ho hi ana kilam tan, ling in chu jail sung chu ahin ho phat ahi. Jail ngah pa, duty pa chu hung khangdoh a, "E, songkul a um ho jouse japang hitante. Ahilou ahile ipi ti dan tah hung khahdoh le," ana imut kah chun, kot ho jouse chu honsa toh pat ati ajan, akicha behseh jeng tan. Ama le ama suicide kibol go a, chemna la a, ama le ama hi kithat tang kati. Akhuti lou ahile keima hi a duty ahi, eikiman intin, jan a songkul a um ho hi japang hitauvin ti. Ama le ama kithat go ahi tabanga um lai tah hi. Paul le Silas in, "E, imacha kati hon poi, ka um hon nai," ati phat a chu, atijatna, akichatna ho jouse bei a chu phat a chu, Paul le Silas koma chu, tua hiche Bible chang ithem u hi hung gingdoh ahitai. Chujan a Paul le Silas ajepnau, avohnau, maha dup chet chun a kichep ma, Pathen thu jal a, Pathen thu asei hon jal a, kiman a kichep ma, songkul a kikoi. Hiche phat chun puteni, huhhinga ka umna dinga ipi kabol ding tam? Pathen loupina chang hen na. Hiche laitah chu aman, hiche question chu, jail ngah pa, akithat go pa, suicide kibol go pa, ama tah chun, ipi kabol ding ham, tia thudohna question mark. Ipi adonbut ham? Pakai chu tahsan in, Chutile huhhingna um ding. Hiche jana hi jailer pa le a insung miten Jesu Christa hiche jana chu ana kisan uva, baptize abol uva, hiche jan lele a chu Paul le Sila chu ajepnau, akivohna, maha ho, akhut ho, akeng ho, asilpeh uva, ajen a, ana nehsah uva, ana hitobanga chu, hiche jana chu jailer te duty pa, athi ding sa, ama le ama kithat go pa, a insung mite toh bonchauvin Pakai Jesu Christa tahsan tauvin, jana chun huhhingpu le lengpan Pakai Jesu Christa akisan uvin. Phat ijat lut ham, nikho ijat lut ham, tamtah lut pon ahi. Jana chun huhhingna anei tauve. Hallelujah! Pathen loupina chang hen. Chomcha Pathen toh kihoulimna ding uvin, natahsan in nadamsah ding ahi, ti thumangchan. Second King, Lengte lekhabu, bung 5-na. Second King, Lengte nina, bung 5-na, chang 1-na pat ahi. Athu a kahin sei tho ding ahi. Ahi chu, chapang ho, camper ho het thei dinga, chang 1, chang 2 kahin sim ding, jou ding athu a sei tho ding ahi. Syria lengpa sepai lamkai Naaman kitipa hi apupan, lengpan ana jabol lheh jengin, alung alhai lheh jengin, ijeh inem itile ama thahat a Pakaiyin Syria mite gal a ajosah ahi. Hiche sepai lamkai Naaman hi galhat mihat tah ahin, amavang hi mipha khat ahije. Syria sepai ten agalbolnauva mi ahin matnauva Israel gam a konin nungah neocha khat ahin kailut uvin ahi. Chule hiche nungah neocha khat nu hi Naaman jinu Janlen ana pangin ahi. Nungah nu hin apinu hi aseiyin, kapu sepai lamkaipa hi Samaria khopi a themgaopa koma che hintave le, themgaopan ama hi athipha aboldam peh teitei ding ahi, ati. Pathen thupha teiboh tahen. Tuni jana Naaman kitipa hi camper ho, hoitah in gel bou. Syria sepai jalamkai, sepai hattah galhang, hitobanga mi hattah pa hi lengpan akineppi, chule akisonpi pen, thahatna, thilbol theina, chule ama jal a hi gam alah jeng uva, Syria ten gal alah nau hi, hiche Naaman sepai thahat pa jal a hi gam alah jeng uva, hiche lai phat a hi Samaria akiti tenga le Israel nam 10 te akhopiu chu Samaria akitin. Judah le Benjamin chu Jerusalem chu a capital ahin. Hitobang phat laiya Israel gam a hi, hitobanga Naaman Syria te sepai jalamkai pa hatna a lai agal kona uva kona hi Israel chapang nungah chapang khat hi gal hinga akimat uvin, sepai jalamkai pa jinu le alhacha, tulai het dinga chu insunga lhacha le a, neh le chah sem ham, ahilou vai le an le tui insung suthenga ijakai a chat le a, hiche Israel numei chapang nu chun apupa chu avetan, sepai pa Naaman kitipa hi, ama hi sepai ho iheuvin, a uniform bonchan akivon teng ahile, aphah lam, anatna koimachan amu lou. Ama hi sunggil a miphah. Nidang laiya Israel te phat laiya, ahilouleh Old Testament phat laiya hi, miphah kiti teng ahile, khopi pam a akoi uva, neh le chah kisap laiya, kida umtah, thet umtah, gaosap chang tabang a hi, mihon ana thet uva, mi toh kimuto louva, an neh diu jong chu, kong ham ahilouleh plate ham khat a, gal a pat a kipe ahi tabang a chu, mihon ana thet u. Ahile ama sepai jalamkai pa ama phah ding. Koima cha het lou, koima jong amu lou. Ahivang Israel chapang nu chun, in a chat lele, ahilouleh apupa bathroom a tulai kisilna ham, ama chu tui thah le ipi ham avon u, sutup a pat chun apupa kivonna akisulhah hi nikhat hi amu tan ahile, aboncha hi phah jeng. Ahile ama hi alungdong behseh tan. Hiche miphah pa apupa chu aven, Israel chapang nu chu aven, alung adong lheh tan. Phah beng bung jeng a, avon u asulhah chu aven ahile, vet ngam hilou, kida mama jeng hita. Ahile ama koma la sei ngam tapon. Apinu koma chun, Vo hepi, kapupa, khobanga phah jeng a, ahilou khobanga phah beng bung jeng a chun adamna ding ken kahe, ama damna ding chu ken kahe, ati phat in, apinu chu akipah lheh tan. Akipah behseh jeh chun, aneipu koma hi, naphahna, nanat ho jouse nadamna ding aumtai, nadamna ding aumtai ti chu aseipeh tan. Ipi thu hitam? O Israel gam a nache ahile, nadam ding ahitai ti aseipeh phat chun, adam nom behseh jeh chun akipah mama jeng tan. Hitobang ama dinga damna, o hitobang Israel gam a eisudam thei, kanat a kapha eidamsah thei mai le, akipah lheh tan. Thu ajah maimai jeng a jong chu kipah pan ta chu na. Athanom hita chu. Chekar angah lal tan. O, iti che le phat a, tulai pao a sei le hen, foreign ahitan, visa angaitan, passport angaitan, hiche ho jouse alut jouse, sum le lang dangka abonchan, aman permission, lengpa koma permission ijakai ho ala tan. Lekha ho athot tan. Lengpa lekha athot tan. Israel te lengpa chu lekha athot tauvin. Khatpa nalunghang tan ahi. Ei, kasohpa, sepai jalamkai pa, damlou pha hi, nana sudam ding ahi. Lengpa, Israel lengpa chu alunghang tan. Aponsil abot kei tan, kei Pathen kei, ipi ahitai, lekha ikithot ham? Hiche laiya chu ipi ham ti ahile, Elisha Pathen mipan ajahdoh phat chun, E lengpa, lunghang hih mai, chomkhat khongai tadin. Naaman, miphah pa le asohte, asepaite toh ahung tauvin, ahung kitol tauvin. Israel gam ahung lhung tauvin. Aman gel khat anei tan. Hitobanga Israel gam a kache ahile, o Pathen sohpa ham, ahilou ahile themgaopa ham chu, aman kinepna khat anei, ipi ham ti ahile, O, kasei ahile, thao einu uvin tin, kalu a pat a kakeng toh chan geiya. Ahilou ahile, eichu le le uvin tin. Ahilou ahile, eitham uvin tin. Ahilou ahile, eichu le le uvin tin. Hiteng le chun, kadam ding ahi ti, ama ngaito na ahitan ahi. O. Ama gel dan a dam ding angaito na. Ama kigel hi chu. Mipha pa, dam ding ngaicha pa chun. Ama gel a, kache le taum ding alunggel angaito chu. Meitei pa, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯕ ti mana. Alunga agel a angaito a. O, hitobang chu lengpa ham. Ahilou le themgao pa ham. Ahilou thempu pa. Thao einu uvin tin. Kalu a pat a hiche chu kiti. Ama lunggel, hiche kinepna puma chu hung ta. Thempu pa, themgao pa. Pakai sohpa chu. Jordan vadunga, nache ding, nache suh ding, Jordan vadunga hi. Sagi vei, nakiphum lut ding ahi. Hutile nadam ding ahitai, atipeh tan ahi. Ama gelna le ama ngaitona toh akibang tapon ahi, sopite. Ama gel dan toh abah lou phat chun alung ahang ta. Jordan vadunga kiphum ding hile. Sanga keiho langa jong lui theng tahtah, o hoi tahtah ma, lai kakiphum ta. Ima chulai Jordan vadunga kakiphum lut ding. Alung ahang ta chu. Ama gel dan le, ama ngaito a damna ding ahol ahi. Tuni jan mi tamtah in huhhingna ahol in. Lhagao a pengthah na ding ahol in. Ama gel a pengthah go. Ama kingaitona a pengthah go tamtah hi. Kingapna dihlou, tahsanna dihlou, mi tamtah, huhhingna, ngaidan, pomdan, kibah lou, Bible toh kitoh lou, mi tamtah hi, hinkho mang adimset tai, igamsung uva. Tunia naisi, Naaman chun. Ama gel a damgo ahi. Ama ngaitona dam dinga kigo ahi. Tuna hi keima nahunga, genthei tah a sum kisulut a, chulai ni thum a dap phuh ding. Genthei tah a chulai mun a ni thum sunga, ni li sunga. Ipi dinga nahung ham? Tu chunga nahung kalson ahi. Nadoi, natup, akicheh ngai jeh. Nahung kipat a pat a tuchan geiya hi, nagel, nangaito hi, khat ahi ding kadei. Lhagao a huhhingna pengthahna neiya kile ding ti. Tup sese chu mi vangpha ding. Abang khat toh chu bu tui dam, sa tui dam, lupna tui dam, lasa themthem dam, ya chom chom a ngaito expect a hunga, nom diu va, nom lou diu va, masa toh kibang dam ipi dam, hichea kem vel a mai mai a ho chu athona kile ding. Genthei le tu chunga va Christa huhhingna kanei masang sea, tu chunga vang Pathen thu ngaina um da. Ito laiya jong, ilup laiya jong, kigel lhuh masat angai jin. Nang gel a pengthah go, nang kingaitona Pathen thu hol dingin hung kisei. Hiche tobang chu ken jong kana nei kha. Kei jong huhhingna kahol lai chu ipi tia. Tao tao va. Tip tap tao le. Kikap le le tap. Ang kihou vang di ta. Tap ma. O la kija mong mong lou. Le na pengthah tai ti la kija mong mong lou. Yo la be di ta kikap le le. Chaka kipeng le chu. Na pengthah tai. Ka ngaidam te an ti kinga nga jing. Ni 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 thum kana nga a ai vang a pha chu. Kei ngaito chu o hung. Kei ngaito dan a chu ka ho ko. Pakai chonse kahi ta ka tao. Ka ngaidam tai. Hung kiti ding. O hung kiti ding. Cross hung kimu ding. Ava khen hung kimu ding. Kitao a chu chu kihol kihol vang. Kum 10, kum tamtah kihol jong chu kimu lou chu. Chu chu huhhingna hilou. Hiche tobang chu mi tamtah huhhingna hol lai jeh ahi. Jat chom chom a ngaidan tamtah anei a, mi tamtah huhhingna ana hol ne. Hiche tobang a ana boi a. Naaman mipha pa jong hi. Ama gel a, ama ngaitona a, damna ding agel toh, avah lou phat chun. Kile taute, che taute. A sepai hon, kile taute, ati ta ding. Na. Pathen sohpan, Jordan vadung a sagi vei, na kiphum a le, na dam ding ati chu. Tuni huhhingna, damna dinga, Pathen thu kisei. Phatecha ngaiya, sanga, pom ho chu, huhhingna kimu ding. Hiche phat a chun a sepai ten. Ahipoi. Sa. Ahilou ahile. Lamkai pu. Pathen mipan asei chu. Ngai poupou in lang. Bol poupou in. Aga jo tan, aga tao tho tan. Hiche lai a chun, akhuti ahile, alung ahin hei tan, Pathen loupina chang hen na. Tuna damna dinga, huhhingna dinga, kingaitona, imemina, nidang laiya, ka hinkho man, kana chon ho, kana neh ho, kana don ho, ka umchan hoilou ho. Hiche ho jouse lelha dinga, tu chunga hiche ho jouse lelha a, dalha a, Pakai anga kisubmit a, kipelut dinga hung kiti, ilungthim a koi diuvin, camper ho Pakai min a katem nom ahi na. Eima tah kigel lhuh masa. Tu chunga vang kei vang Christa hi asang masapen, apom masapen, akilahlut masapen, hinge tia lungthim a kingaito chu natoh pet vang Pakai in nabonchauva eihesoh kei ta. Eiho tibukim ho hi, a elbai ho, achatmo ho hi, mo phat phat dinga ingaito. Hilai sai le. Agunda jong ngah khe. Achonse jong ngah khe. Guhthim a jong a jong em. Pasal ho jong numei alip dan ngah khe hi. Numei ho chuti mama kit chu. Agu a mi helouva, chonsetna, tibukim louva, igel vang uva. Lungset vang uva, lungset set um. Hinai sai le. O, atahsa akim lou a chu, Pathen abo lungset uva, van gam a abo san dia, ingaito, hinai sai lou. Namit achot, nakeng abai, natibukim le. Excuse ngaidam um ding lou. Hia chu min eilungset in eingailun ding ti ahi. Mo kinep tia. Tua Pathen mitmu a itobang hinkho na, nakigel. Mipha pa chu, Naaman chu, apha ma le ke, koima chan helou. Mi mu dinga hoi a, hoi se, nam pet pet jeng chu, avon a kivon ti. Sunggil a, pha dimset. Tuni Pathen deilou chonsetna. Pathen mu dia kidah um tah. Pa nanga hoi a hoi. Mi ga dinga pha a pha. Tunia December ho. Jani masa vel, lha masa vel ta tau te. Thingboi mate i het diu sana. Na ya kha vam. 96, 97 la ken kana po le le. Lasa crusade dong. Chubanga, akonga pat a doi lang chat thei lou chu. Tamjon het diu chu na. Tulai khangdong hon het talou mai thei. Chubanga akong lang chat thei lou nu jong chu pasal a lip chunga akhe ahi chu. Atah ka sei. Kei le kajolpa chu eikichat lou le pha mai. Atah. Pasal ho toh kisuhto chu ngah kheh jeng ta chu na. Ki-im lou beh jeng chu ama le ama chu. La sa le chu lungset um um ding chu. Eihon tua sa hel bai hon pha bep bep ding a ingaito. Kinai sai lou. Bol hoi ti vai nunga khat akoma tou sa, amai chawai mai thei u sa. Ana na sa mai thei u sa. Ina mai ho ke to ba lou na na. Alungthim a se la se. Alungmit ba ba e. Nunga hoi lai lai. Alung a dim se jing. Yo, pi a le chu le, ja ja sei doh jing hoi o. Yo, ba da le ga pha tin Pathen lam nga de. Pathen mo mo. Ke lop tama tama. Ju pou don, khamna thei pou ne, na. Apha lam, ana lam ke lou tama tama chu. Damun a hiche pum pum a damun a kache de tong, damun kicha lou jong me kiti chu. El bai pum a, kot ma kiche ta ta, tia challenge bol um a chu la. Tu chungin ma hoi tan ke ngai. Na kigel ngai. Pakai, tu chunga va. Ka phat hoi lai, ka hinkho hoi lai. Phat ijat ham khat. Nangma nop nop, nangma dei dia hinkho mang. Tu chung vang ka hinkho hi. Pakai a dinga, kipe lhang kati. Amen. Ka dam sungin ka hinkho hi Pakai a ding thi jong le ti. Na lungthim, na ngaitona, nom mai le. Tuya nai na deilou, na bol ho jouse. Na hung a kipat a, lai na hung lut a pat a. Dalha ding, paimang ding, ngah ding tamtah um mai tai na. Amen. Na lungthim, na ngaitona, khel a. O, tu chung vang Pakai. Pakai bel tang kati, ka hinkho hi, Pakai a, ka pe nom tai ti. Na lungthim a na ngaito a le. Lhagao a damna, tahsa damna, na nei ding sopite ho. Hiche mipha pa chu Jordan lui a che nom lou pan, che tange, kigel lhahna, kingaitona nei tan, sepai, captain, lamkai, min salute abol jeng a cha simana, sepai cha lamkai, lamkai kiti chu. Mi ja um, min salute abol bol jing. Kiletsah ding dan dan chu. Jordan vannoi a che chu thil hahsa. Ahina ho. Uniform. Ahilou le tulai sepai a si. Akibat ho jouse chu. Imacha gel talou va. Kineosahna lungthim a nei tan. Alung chu ahin khel tan. Jordan vadung a chun ache suh pan tan chu. Lui a chun aga ding tan. Pathen mipan sagi vei na kiphum ding ati chu. Ageldoh tan. Kineosah tah in aman anemin ajouse sumil in Pakai sohpa tusei. Damna ding le bol tange, che tange. Dap a, dap jong le, Jordan vadung a chun aga ding tan. Khatvei, akiphum tan. Ahung ding tan, akivet le, angai ngai. Nivei, thumvei, livei, ngavei, apha ding. Gupvei, apha ding. Sagivei na, ahung dingdoh tan. Abonchan anam hel tai. Hallelujah. Amen. Pakai asudam tan. Abonchan apha jouse chu abei tan. Akipah behseh in akichom tan. Akhut abeng tai. Pathen loupina chan na. Amen. Tujan a nadam nom a, huhhingna nasan nom a le, O Pakai, kei hi michonse, Alhing lal pen, amimo pen. Pakai, na angsung kahi pen. Na kom kahung nai. Ipi ham Pakai nei mansah nom? Ka khut na mansah thei em Pakai, ka keng na mansah thei em? Itna pumpi Pakai a la tu chu. Pakai bel. Kisule ba ti. James a chun, Pakai mitmun kisunem in, chutile ama na choisang ding. Tu chunga hi Pakai angsunga kisunem a dingsa Pakai anga taova, Pakai bel a kisih pumpum a kisurrender ho. Pakai a kona huhhingna, damna, kipana mu teitei ding na. Hinla kiletsah a, alungkhel nom louva, ova chu angai ngai a akipoh. Koipa khat in gamleng a ache in, nilhah sea gamleng a ache in, ila ong lut e. Angai ngai hung lhun phat chun, kapoh ngai ngai kan kipoh nai, ati. Ache a kipoh ngai ngai chu an kipoh chu. Tunia camp a che a, ilama kile le kikhel deh lou na. Camp a che chu ijat jong khel behseh lou, ho vang phachom lou. Lungthim pumpi a Pakai hin bel a taona puma hung ho. O, ti bukim louva, hiti chan huhhingna nei louva hinkho kana mana, tu chun va Pakai bel ing kati. Huhhingna kanei pou le, ka hinkho bei jongle akhoh poi tia lungthim a ngaitona nei ho. Hutile, na tahsan in, na damsah ding. Tuna mi pha pha, Pakai in adamsah in, akipah, akichom ta. Ne? Tu chunga camper ho jouse, dama, ilama kile kit ding le, lhagao a kipah lou ho, tu chunga kipah a, lhagao a kipana nei a, Pakai damsung chomcha kanei sin, nanga ding natong kit tange Pakai tia, athah beh a lhagao a eima le eima kisuhhel kit a, eima le eima Pakai henga kile kit ding ahi. Tilou le speaker hon huhhingna eipeh dinga, councillor ho ipi ham khat eiho ma hung kikipah ding. Speaker ten huhhingna eiho ma kilah tho ding, ngaito le na. Tunia na hinkho hoi kei cha, na hung masanga pat a, na peng a pat a, tuni lhah chan geiya na hinkho mai nang le nang kigel in lang, kingaito in lang. Pathen dia hinkho na manna ding thahsa ho. Tuni chan geiya Pathen lunglhai nam le, bol taponge Pakai, nati ho na bol kit na. Ne taponge ti ho na ne kit na. Don taponge ti ho na don kit na. Sa taponge ti ho na sa kit na. Camper ho. Taona mange ti ho, tao talou. Yes. Bible sim talou. Lhagao lama kipah. Yes. Camper ho, shepherd ho. Tunia lhagao a, laisa jong le tui talou. Itao jong le tui talou ham. Adih lou ham ta. Na hinkho chu na. Yes. Pakai ipi ham. Tu chu mai. Na. Ikigel kit uva, kingaito kit uva. Phat nunung hita jeh. Phat bei kut hita jeh ahi. Tu chunga vang hi lhagao lama kile kit. Huhhingna neilou jouse tujan ikigel ding. Pakai tu chung vang. O, nang kanei kahsea kile lou na. Tu chun Pakai, nang huhhingpu, kalengpa, kisana kipah tah in lang kile ding. Leiset nopsahna, kaphat hoilai te, kahinkho, kanaman ho, dalhang kating, kahinkho thi jongleng, Pakai a kipelut tange, tia tu chung ngai, thulhuhna sema, lhagao a damna le kipana nei thei seh, sohkei dingin. Tuni jan, Pakai in athu isei nau chomcha, ibonchauva ding, Pathen in bohpeh tauhen. Taona chomcha nei ute.